Ngiyanibingelela bandla laNkulunkulu egameni likaJesu. Ngikucelwa ngilabanye bazalwane ukuthi ake usinike sifundiso lesinjenganasi. Ngitsiteke kangithathe leli thuba bazalwane ngende lokusa series. Sihloko sakhona ke sithi lubito lwekuhambisa livangeli emhlabeni wonke. Lubito lwekuhambisa livangeli emhlabeni wonke. Bazalwane, ngidawuqala mhlawumbe ngikhulume ngesidingo sekuthi kuhanjiswe noma ke kufakazelwe abanye abantu, bese ke ngicina ngekutidzela kuleli langa lamhlanje, kutidzela nje ukuthi lahle emathambo emsebenzini waNkulunkulu. Egameni likaJesu, uNkulunkulu ulibitile libandla lakhe walithuma ukuthi lihambise livangeli emhlabeni wonke. Umbuto ke lovela kongilothi, ngabe libandla lokho letinikele yini kulolu bito lwaNkulunkulu lokuhambisa livangeli kubo bonke abantu? Mhlambe ke nitihlalele nje nishumayela labo labafikile ebandleni lenu niyekele. uNkulunkulu usibitile bazalwane ukuthi sihambise umlayedo wekubuyisana kwemuntu noNkulunkulu. Umbuto nje uthi yini wena lokwendako? Uyabafakazela yini bantu ngekukholwa kwakho nangaJesu lobuyako? Ungakhohlwa ukuthi imisebenzi yemakholwa bazalwane ithatawuhlolwa ngemlilo, kwateke lihlobo lwemicele lolukufanele. Khumbula ukuthi izulu alisilo lemavila lakuhlalele nje athi ayakholwa kodwa angafakazeli abanye abantu ngaJesu. Lokho kufanele kufihla lithalenta emhlabathini. Khumbula ke losikwendekani lo wafihla lithalenta lakhe. Lana sikhuluma ngemfumo yaNkulunkulu. Incwadi yaMateyu 28 lengiyona ikhuluma ngale Great Commission. Nawufuza verse 18 kuya 20 kubhala lapho ukuthi Jesu wasonzela kubo wathi, ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke hambani nende tonke tive bafunzi bami. Kubambe lokho, that is number 1. Nende tonke tive bafunzi bami. Point number 2, nibabhabhatise egameni leyise nelendvodzana nelemoya oyingcwele. Step number 3, nibafundise kugcina konke lengiyale ngakho. Jesu Kristu siniketa igaba letinzathu lefune sithi sisahlephula sisafakazela abantu sithi hambe. Sigaba seqala ngilokubenda, ngilokubashumayela, ngilokuevangelize, ngilokufakaza. Uhlala eceleni kwemuntu lo icolleague yakhe emsebentini, uhlala eceleni kwemuntu lo funza naye, lo classmate noma lo schoolmate, la umfakazele ngekukholwa kwakho. Noma ngumuntu lo nisonza naye noma ngumakhelwane ekhaya, mende mshumayele mchazele. Angaphendvuka lo muntu beseke sewungena esigaba sesibili, nimbhabhatise lo muntu loyo. Don't wait for a certain time. Loyo muntu lo kufuna abhajatiswe. Philip umahamba ne-Ethiopian eunuch wathi nabafika le iphendvuka i-Ethiopian eunuch babona nje manje eceleni. They didn't wait for a specific date or a specific day. Bavele behla khona kule nkalishi bambhabhatisa. Step number 3, ngekusho kwalo Matthew 28 uthi ke bese nibafundisa konke leniyale ngako. Kuthi igaba ke letinzathu, isigaba sekuqala ngilokumshumayela umphendvule lo muntu, isigaba sesibili kumbhabhatisa, isigaba sesithathu lo sinasabhajatisiwe akayekelwa ukuthi sowubhajatiswe nje sowuhambile sesishile siyekele. Kepha lo muntu egameni likaJesu bese kungena isigaba la kufuna afundziswe khona, ayifundise yonke iminyalo yaNkulunkulu egameni likaJesu. Nawufunza incwadi yaLuka 24:47 nekuthi egameni lakhe kumele kushunyayelwe kuphendvuka ediven tonke kube kuthethelela kwetono. Marko 16:15 wathi kubo hambani niye emhlabeni wonke nishumayele livangeli kubo bonke bantu. John 17:18 njengoba nawe wangithumela even nami ngibathumela even. Izenzo 1:8 kodwa nini nitawugcwaliswa ngamoya longcwele nasefikile kini moya longcwele, nitawuba bofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni kwemhlaba. Base Roma 10:14 bangakholwa kanjani bangazange beve ngaye? Bangeva kanjani nakude lo bashumayelako? Bangashumayela kanjani nabangakathunywa? Bayatsingakala bazalwane labatawuthunywa bahambe batimisele ke usebenza. Base Roma 15:20 ngineshisekelo yekushumayela livangeli laJesu Kristu lapho angadiwa khona. Ake ngene nendzaba yenshisekelo bazane yekufakazela abantu.
bafuze baJesu batmisela ukuhambisa elivangeli noma sekubita kufa nathi asibe neshisekelo yokufakazela Kristu noma bulukhuni bukhona khumbula ukuthi asibe nenyama nengadi silwa nemimoya lehlala isicinzetela naka kusetela kangakanani nakumele sithandaze size sitamule kepha sedeni nasibukela lefilimu silibukela ngisho ebusuku ema-awala amathathu singedeli naka usivilapha kanganani kufunza nje iBhayibheli kepha kulula kufunza letinye incwadi kufunza bo-WhatsApp kufunza bo-Facebook sihlala siyithalisela yonke le imithetho yasimakathi nakonke nje lokukhuluma ngemithetho yasimakathi sinake lokungona kulide wena uthi yini nje lokuthi kunawuthi sinibamba inkonzo kwehle emhlabeni nje sekwehlile kakhulu vele kubamba nje noma ke tindzaba de kuya inkonzweni kuya but kuyakhuphuka kuye emabhareni nasemaclubini nasemishuqweni kulula nje ukuthi sitimatanise nabo sosaziwayo lesi singema celebrities kunekutimatanisa nasimakathi ebazalwane uncane kuhlupheka lesihlupheka kuthini kunaloko lokavela abazalwane ikakhulu bapostoli baJesu bahlukubetheka kakhulu babite kubita ngisho kufa bathi Jesu nganyelanga ninentawo enyanywa ngibo bonke bandlu ngenxa yeligama lami kepha lo tawubeke ethi azibe segcineni yena uyawusinzisa bapostoli baJesu batinikela ngisho sekubita kufa ngakho ke bazwane nginimemela kuko kona lokho kubeketela asilihambiseni livangeli laNkulunkulu noma sekubita kufa labapostoli baze bafela uyathi amndaka sabathinze labapostoli Mateyu bambulala eEthiopia bamjuba ngenkemba waze wafa Marko yena wafela eAlexandria eGibhithe emva kokuthi bamhudule ngemahashe esitaladini waze wafa Luka yena walengiswa eGreece ngoba abeshumela ngemandla lamakhulu kusinzwe labanengi Johane yena wafakwa ekubhesini lomkhulu owugcwele emafutha labilako eRome noko akafanga base bamgweba ukuthi amiswe etimayini elijele lasePatmos kulapho ke abhala incwadi yesambulo khona umpostoli John wakhululwa ePatmos wabuyela kuyokhondas makathe waba ngibishop wase-Ephesus lase kuyiTurkey khona enyala wafasala kehle empeleni nguye yedwana umpostoli lo wafa ngekuthula nje a peaceful death Peter wabethelwa wabhekiswa phasi esiphambanweni lasime njenga-X basi balandzeli bakhe watshela ababulali bakhe ukuthi yena akumfanele kufa ngendlela inkosi yakhe Jesu Kristu labethelwa ngakho ke wabhekiswa wabethelwa ku-X-shaped cross James wayengumholi welibandla laseJerusalem kodwa wajitshelwa phansi kusukela etulo esicongweni selithempeli esasingaba nge-100 feet kuya etulo ukuthi aphahlateke ngoba wala kuphika Kristu nababona ukuthi bamphushile so wepass but akafi babona lo muntu akafi bagijima bathatha lokusagila bamgangatha ngako waze wafa kuleso sicongo leso la sathane athatha Jesu wombeka khona isikhathi amlinga nawufunza ngenzaba ya James lo munye lesithi ngumsawa Zebedi lo bengumdwebi wetinhlanti la Jesu amthatha khona wayengumholi phela loyo lokhuthele welibandla kepha bamsonza eJerusalem isotsha laseRoma lelalimgadzile libukela ngalesikhathi James ephambi kwemantshi achaza ngalenkolo yakhe lathiwa lasukuma lasidluthu lema ngetinyawo lagijima lauma eceleni kwaJames enzaweni la khona kwakuncunywa khona tinhlo abesagajwe kukholwa wamemeta ngelivile elikhulu ethi welijudge aguqa phasi ngemadolo wemukela Jesu wasi nami ancunywe ngoba nami sengimthethe lo Jesu sengimemukele khona lomnye kwakuthiwa nguBartholomew nangilekuthiwa nguNathaniel yena waba ngummissionary wahamba ushumela eAsia wafakazela Jesu eTurkey asashumayele anemia bambhaqabula ngenkarvasi waze wafa lo munye umpostoli ngumnakabo Peter lesimbeta ngekuthi ngiAndrew naye wabethelwa ke njengaPeter esiphambanweni lesimise kwaX enzaweni ekuthiwa khona kuseGreece washaywa ngenkarvasi kabuhlungu ngemasotsha lasikhombisa baze bamkhungela kulesiphambano ngenzaba ukuthi atowuphutha kufa ke ave ebuhlungu lobumadima balandzeli bakhe bathi
nakamikiswa kulesiphambano Andrew wasisaluthela washo namagama lese ngidawasho besolo ngifisa ukuthi futhi ngilindzele ngeli-hour lenjabulo leli lesiphambano lesingcwele singcweliswe ngumtimba waKristu lo walenga kuso washumayela ababulali bakhe emalanga lamabili wase uyafa lo munye bazalwane nguThomas naye ngiyakhumbula ukuthi wagwazwa ngesikhali emveni laseNdiya la khona beke usungula libandla khona Judas ke nake wadutshulwa nje ngebujoki ngekuthi wala kuphika Kristu bamdubula bambulala lo mnye ke nguMatthias nangilo wakhethwa phela ngene esikhaleni sa Judas Iscariot yena ke bamgcoba ngematshe bagcina sebamncume inhloko ndawugcina ke ngaPaula lekuthiwa Paula yena wahlukubedwa wancunywa inhloko ngu-Empire Nero waseRoma lebo AD 67 ngiyamkhumbula lokuthi wakwafakwa nasedzakeni ejele labamfake khona edzakeni ke ungeke ukhone ngisho ukulala indlela nje kukubhantsha lesezingeni lesetu ngakho ke bazalwane iphela lapho namhlanje iseries bese kuthi ke isigaba sanamhlanje siphela lapho kutasi ke nase sibuya singene ke la kusike indlela yokushumayela sidawungena nje esigabeni la sicoca khona ngekushumayela kume kanjani lokho lesitabe sikufunza nje iresearch yami ukuthi ihambe yafika phi egameni likaJesu amen